Lesedi FM le selemong sena re sa tswela pele ho thabisa ho fa ditaba le hore o kgeme le dinako ka puo eo e ratang le dibohodi tse ratwang ke wena. O renya botshelela hoseng re o qalla letsatsi ka thakgowa morning breakfast show ka Thwasa Bathukada le Rorisana. O renya borobong e itlhabolle le tholwana moletsane le maneileng le tuka. Jwale ke nako e sa tswela pele le thuso motaung ha o raya leshome le metso e mmedi e fetile ka metsotso e 30. Basha ba thella ho renya boraro ka re a thella afternoon drive show Thabo Mokoni le Dikeledi Makeseni. Ha re so tete re sa tswela pele re a ba shapa re a ba teta Lesedi FM a ke molelwa ka jeno ke sonta bekeng kgwedi hlola matsatsi a leshome o mamediko la kaletsa katleo le mahlonolo tsatsing lena le wena ya holang ka jeno hola o bo hole o mamedi ya senga qetile dilemo le dilengwana mmo le mofumahadi wa hae le molekane wa hae modimo wa letse hantle ratola lona le tie ho feta mona ha ko dumedise mommamedi ya ithatang ha ko dumedise mommamedi e motle mommamedi ya ratwang ke lehodimo lenaneo ke le leholo la Makgulong A Matala khotso o skalwana le yona jolo hle monna maike bakamela o tabola maikutlo ka o tabola pelo ya ka motle na kongesa fediseng pelo ke tlabekilo kokotela maramaine re tsotsa maliena ka Jesu enwa wa Nazareta Jesu enwa morata fita tau ya leloko la Juda Jesu hana ba se ba lahletse katse tse shwileng ka jareteng ya hao bulatsela o hana ba se ba lahletse tadi tse shwileng ka jareteng ya hao Jesu bulatsela o hana ba se ba lahletse khutse shwileng ka jareteng ya hao Jesu bulatsela Yesu hana ba kokotetse dipikiri ka pele ho jarete ya hao lapa la hao Jesu bulatsela Jesu hana ibile irekere wena momamedi o rata hona ha ba se ba bua o rata ha ba bua ba bua ka mo ba buang ka teng o tlo bona matla hae ha o modumella hore a tsamaye le wena o tlo bona matla hae ha o nka tsena tse o kgathatsang o di beha matsong a hae o tlo bona matla hae ha o nka dithohako o di beha mahetleng a hae o tlo bona matla Jesu ha o nka mashanwana ba buang ka wena wa beha matsong wa beha mahetleng a hae o tlo bona Jesu ha tsamaya fela o morena o bona Jesu ha tsamaya fela o mmone a tsamaya fela yes it's a jalo sing hona ramona eno ya kgathatsanang le moya wa hao mo fe Jesu mamona eno ya khatatsanang le pelo ya hao mo fe Jesu yena wa pelo e ka reng sekile yena wa pelo e khopo monnehe Jesu eno ya leshano ya ngolang leshano ka wena ya buang leshano ka wena monnehe Jesu o tlo bone Jesu ha sebetsa o ke amrata Jesu
ke a mo rata ngwana o loko la Tafita. Amen. Ha! O hlolela le batho ba se ba founetse mo o sebetsang teng, ba se ba nkile mehala ba founetse mo o sebetsang teng, ba o bua hampe. Jesu o hlolela le ha ba se ba letseditse boraditaba hore ba bue ka wena, ho balwe ka wena. Jesu wa o tshedisa hobane o tseba mathata hao, o tseba le mathata motho eno ya buang leshano. Jesu wa mo tseba hore yena o na le mathata a leleme, yena o na le mathata a pelo e mpe, yena o na le mathata a mona. Ke ka wa tsamang fela Jesu o thella fela hodima mathata, hodima mona. Jesu o tsamaya fela hodima ditlhapa, hodima dithohako. Jesu o tsamaya fela hodima dipikiri, o tsamaya fela, o tsamaya fela. Jesu o hana ntate ba sebele ba nna ba tshela ntho tsa bona tseo ba di tshelang. Jesu o hana la sa ba ile ba dinka ba di lahlela pela diheke tsa mosebetsi. Jesu o fa tsela, o tla bula diheke tse kwetsweng, o tla bula mamati a kwetsweng. Jesu o tla o fa mmala o mong o motle, Jesu o tla o fa mmala o mong o motle. Wena no ntso o bona mmala o mobe fela, Jesu ha fihla wa change color. Amen. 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 Hey! Woo! O tlo botse moruti Maine hore Jesu o matla jwang. O botse moruti Lefu Maine hore ha tau ya leloko la Juda e se ikene ho etsahala eng. O tlo botse Mofokeng hore ha tau ya leloko la Juda e puruma ho etsahala eng. O botse Mofokeng hore ha tau ya leloko la Juda e beha dinala ka ntle ho etsahala eng. O botse Mofokeng hore ha tau ya leloko la Juda e se hata ka marwana yona. O motho motle o tlo mmotse hore ho etsahala eng. Ayaya! Oh, Morena Matlaha, waya! Jesus! Oh, Matlasona, re matsatsing a Paseka, Matlasona Doni, oh, Matlasona boy, Matlasona boy, ke bophelo boy, banke Doni mshimane wa Mpumalanga. Hello! Hey, sutha o na le pelo e mpe, Jesu o sa le teng. Sutha ka pelo e kgopo, Jesu o sa le teng. Sutha ka mona, sefapano ke sena se tla o betsa wena. Sutha! Hey! Ela sutha, tloa tseleng ngwanetso, tloa tseleng. Cellphone ya o tla thubeya, cellphone ya o tla wela ka metsing, e tla wela ka metsing. Cellphone ya hao tshwarwe ke metsi. Ha pelo ya o e na le ntho tse ngata o sa tsebe hore na o etsang ka pelo ne o modimo o fileng yona. Ha e tlameha hore sebetsa ntle, sebetsa ntho tsa yona. Hey, tla wela ka metsing qomo, ke a o bolella. Hey, tla wa ithubehe qomo, ke a o bolella. Khotso bo mamedi a ratehang. Jwale re kena le lokong, jwale le leholo. Re kena le lokong la Tafita, e re ke mabenkeleng.
please. Hi. Ntate Motaung. Oh, morena. O tsweke nang le yona ke hore ho etsahalang lenaneong la Makgulong. Ngwana mme le mo ke se setjha sa mananeo. Ntate Motaung selemo ke se setjha sa mananeo. Ape ke utlwa leqhubu le leng. Hallelujah. Tsela eo morena ya sebedisang ka yona o seng hona. Maine hle. O tloha sethatong ha hore God will work it out. Hi, maine. Yaba ke sheba phapusi eo ke sebeletsang ho yona. Ha o phahamisa pina ena mona mo batho ba itseng ho keke haloka. God will work it out. Oh yes, he will. Mona bo ba itseng Ntate Motaung ke khutlo modimo a re hona le ntho le sa elelwang ha se khutlo ke seelwang. God will work it out. Ntate Motaung ke ne ke o mametse hantle seng hona. Lenaneo le leholo la setjhaba lena hape la setjhaba fela. Ebile hape ke lenaneo la matjhaba. Hallelujah. E re ke thapiselletsa hore le tlhahang bekeng. Le moruti a sebetsa mona o tlhahang. Maine. Bekeng ka ho ikgetha ba tsebang Ntate Motaung ke tsebe sekgowa ba re exclusively. Oh yes. Jwale Ntate Motaung ka jeno lena re re hore na maemo a jwang. Morena Jesu Kriste wa tseba ho sebetsa dintho tsa hae. Ntate Motaung a phahamisa Israel mosehla ha re mopholosi wa ka wa phesa. Ke ne ke ipotsana ho etsahalang lenaneong la Makgulong. Ntate Motaung ke lekile ho sheba ka hohle hore ho etsahalang, empa karabo eo re fileng yona ke ena. Morena Jesu ha le teng. O tla kgona ho phunyeletsa. Morena Jesu ha le teng. O tla kgona ho tswella. Hallelujah. O sa kgathaletse hore na ba bakae ba leng kgahlano le wena, empa o tswella o tla tswella. O sa kgathaletse hore na dipuo tse o potapotileng di kae, empa o tswella o tla tswella. Ka morena Jesu a le teng. Ntate Motaung tumelle ke kenye reverse hobane senga ka jeno lena re ntse re na le ena Mike Bakamela. Hore morena o tseba mathata a rona. Morena o tseba e sita le dithapelo tsa rona. Ntate Motaung ke selemo se setjha sa mananeo. Mme re nyoloha re se re ehlile o tseba mathata a rona, thapelo di tla nyoloha. Di nyolohele ho yena. Ntate Motaung a re ke re bona hore na modimo na o etsa morena Jesu ha sebetsa o sebetsa jwang. Re se re le bukeng. Ntate Motaung kodilo le. Ai Michael o le kopantse man. Maine. Momamedi a bo utlwa kodilo lena nke ke thole metsotswana e 30 fela. Kena maine o tsamaya kena di tla nyolohela hodimo ho ntate. Ha e tswela pele re bineng hosanna. Ntate Motaung morena Jesu na le matla hore lokolla. Ha yena le teng. O ska ba wa tshowa dipuo tsa bona. Re bukeng ya Exodus ke tloya nakonyana nke ke dumello lenaneo la Makgulong hobane ka jeno lena Ntate Motaung ha re tloha re itse God will work it out. Buka ke ya Exodus Ntate Motaung re kgaolong ya pele. O tla e bala moruti wa ka. Exodus kgaolong ya pele
re tlo tloa temaneng ya borobedi re theoga le yona re tlo ya kgaolong ya bobedi kgaolong ya 14 gape kgaolong ya pele temaneng ya borobedi bibele ya ba go hlaga morena o sele Egipta kakata ya neng a saka a tseba Josefa ha ka hlaga ye mo morena Faro setšhaba sa hae bonang setšhaba sa bana ba Israele ke sena se re feta ka bongata le ka mašwa tate motang ha hlaga morena e mong ya re ha hlaga morena eno a hlaga a sheba size le potential ya bana ba Israele a re bana ba re feta ka bongata ebile ba re feta ka mašwa tate motang ha tshwanetse a ye go bona a yo ba botsa gore namba ka bona a tswa kae o ngongoreya ka tswelopele ya bona go na le momamedi ya tshwanetsang go thusagala gore na batho ba o potapotileng ba ntseng ba o rera ba ipotsa gore na o tswelela jwanga le hoja ba ile ba bua ba etsa dintho tse ba di etsang ka morero wa go helesa empa o dula o ntse o tswela pele ga ba tshwanetse ba o botse ntate Motaung a hlaga morena e mong hallelujah ke ne ntse ke mmona morena e mong o netsa legopo ga hlaga morena e mong ya hle o leng ya tšhaba fogo ya re bana ba re feta ka matla ebile ba bangata temana 10 re tlhogong re seesetseng ka bohlale setse se se ke sa ngatafala me ya tsaya re hantwa e ka tsoga sa tlatsana le dira tsa rona ntate Motaung ntho eo a e tswileng o tswile bongata ba bana ba Israele empa ha tswe modimo yo bana ba Israele ba samagang le yena o tswa bongata bongata ba bona hallelujah empa ha fino re na ba ngatafala jwalo jwa moruti maenetlise hae kakata ba tswa matlho na lona empa neng ha ba tsebe modimo ya o fang hlono ba tswa tšhelete ka mokotleng wa hao empa ha ba tsebe modimo ya e tshwanang eo lebitso la hae e leng Jehova Jireh ba tswa koloi eo e palamang kapa makoloi ao nang le ona empa neng ha ba tsebe modimo ya o nang le yona gobane o neha le ha o robetse ntate Motaung ba tswa morena a re bana ba ka tlatsana le dira tsa rona go na le batho ba sa tsebeng ga re na nako ya dira amen re na le nako ya modimo amen ga re na nako ya tshele ga re na nako ya ditshebo re na le nako ya ditlhononofalo ha e ka ba o ile gore mohlomong o entse phoso nagana gore re na le nako ya o bua ka batho re bua ka di-ideas amen ntate Motaung ga benyaneng go na le momamedi ya naganang gore momamedi ya mametseng tshebeletso ya lesedi gona jwale o na le nako ya o na a ntse a bua ka batho ga na nako ya o bua ka batho o bua ka tswelopele go na le momamedi yo batho ba buang ka tse ka morago kapa past ya hae empa momamedi o shebile pele yena o bua ka tswelopele hallelujah temana 11 mong ya ba ho bewa balaodi ba mosebetsi hodima sona hallelujah go se tuba ka mesebetsi e boima ba hahela Faro metsi ya mediko Pitsome le Ramsese ntate Motaung temana ya 12 e fetola maemo ere empa ba tswatsile ba ba tuba ya ba hona mo ba tang jonna nawe o ha ba ntse ba tuba ya ba jwale mo ba tang teng ha ba ntse ba saba ya ba hona mo ba atang teng kakata ha ba ntse ntate Motaung ba utlwisa bohloko ya ba hona mo ba tswelang pele ke ne ke bua le yena senga ka jana le nona la Makgulong the more we are hampi the more modimo a tlo etsa ntle moruti ba ne bua Sesotho ke tsone tswa Sesotho ntate Motaung ha ba ntse ba bua ba sebedisa di-Facebook ba kobisa wena modimo tshwane na o tshetse pele bebele empa ba tsile ba ba tuba ya ba hona mo ba atang ba ngata falang utlwana bebele reng ere me ba teneha thapelo ya rona ka jeno lena tsa le kodilo lena
ke hore modimo a o hlonolofatsa hore ba tenehe moruti maine phete hape e ka re modimo a ka o hlonolofatsa hore ba nahane hore o rekisa dintho tse seng molaong ke rapela modimo a o hlonolofatsa hore ba sa o rateng ba tenehe ho feta o senga batsoa ba o fumane o le pele o feta moo ba neng ba hopotse teng mo ba o siileng teng ntate motao modimo a o fetise moo ba o thome o le pele ke lakatsa ba leka hore o na le di-connection le batho ba tsenya le connection ya hao ke lehodimo modimo a ka o hlonolofatsa hore ba tenehe be le bua mantswe yana e re ba teneha ba teneha ntate motao ba teneha ke di-blessings tse seng tsa bona oh yes ba teneha ke ditlhonolofalo tse seng tsa bona e reng ke ko bolelle mohla modimo a hlonolofatsa momamedi wa tshebeletso ya leseng oh yes ho na le dintho tsa morao tseo dira ntho tsa di lata hobane ba rata dikokotwana ba rata ntho tse shweleng ntate motao ho na le batho ba ratang dintho tsa kgale ka pelo tsa bona tsohle amen ba ka reng empaneng ka selemo sa 1981 o ile wa itsatshena ba ka reng ka 1992 o ile ha ba tjena bophelong ba hao ha ba tjena phapama borokong ba hao ha se 1992 ke 2022 ntate motao re tswela pele bebele bua mantswe ana hore ba teneha ke hona ba tlo teneha ntate motao ba ska ba teneha fela ba nyekelwe motho a benyaneng a ena le mokgwa ka ntle a hlahlatse tse ka ntle hobane selopelere a sena mokgona ntate motao ke re ba se ba tenehe ba nyekelwe ba fellwe ntate motao hobane ntho modimo a tlo e etsa ka mora lenaneo lena ha be qeta ho fela ba keke ba ithiba mona mo bane ba itse ba bile ntate motao dibumo kapo ba kwetse ka diketano o tlo feta momamedi a ke tsebe na o ka lenaneo la Makgulong dintho ha sabe di sa sebeletse hampe di tlile jalo ka mohlanka le moprofeta wa modimo seng hona bua hodima bophelo ba hao hore mamati a neng a kwetswe a bula hona jwale ka lebitso la morena Jesu mo bane ba itse o keke wa hata ba sheba tlo sheba menyabuketso ya hao e seng fela mo bane ba itse o keke wa hata le mo ba sa hopolang o rotla hata teng ntate motaung ke ba temana ya 15 ke kopang ke eme mona wa soda ya mhlonolofatsa e ba hona temo ke mabenkeleng momamedi jwale tlhononofatso ke eo e tla ho wena momamedi e motle wa Lesedi FM ngwana ya rongweng ke modimo ntate Lefumaine jwale o bua tlhononofatso ka jeno ho tsohle tse ileng tsa nna tsa o sitisa tse ileng tsa nna tsa ema ka pela hao e re fela re mabenkeleng Moramaine o re ka jeno momamedi wa tshebeletso na mantla momamedi wa Lesedi FM thotse ntle di tlo etsala ho yena sebaka ke sa hao moruti wa ka ntate motao re bua ka matla le lebitso la morena Jesu amen ore na mawarata mangharate empa dintho di tlo etsahala ka lebitso la morena Jesu Kriste ntate motao ba tlo tlwaela ore morena Jesu ke yena ya nang le matla
ya bakabaya kwana ba tla tlwaela. Oh yes. Ntate Motangore ha bina ye mongwe wa bahlankana ba binang hip hop ya Sesotho ntate Sana o re ke a patlotsa haholo ha nako e le tjena ntate Motangore ha ba ka ba re ba etsa jwang. Empa ne mo tswela pele teng wa tswela pele ba rata ba saratura ha ta fatshe le fatshe le a reketsa. Se nna ke yana ntate Motangore ke mamela tshebeletso ya lesedi. Ke mamela tshebeletso ya lesedi ke kutlwe ba baina e re ke se remix ya ha ntate Sana pine nyena ke o hlona lo fala ke a hlona lo fala. O rata ka po sarate ha ke hata ka bothata. Ntate Motangore ke hata hore o sitsinge he o hlona lo fala ke a hlona lo fala. Ntate Motangore re ke bitse ba bang hape moruti maine mo ya ka ziakana le nana la Makgulong A Matala. Ntate Motangore ba rata ha ba rata o morena Jesu ha le teng. Wa hlona lo fala ntate Motangore ke ke mo ho fala nna lena. Akata. Nka tsabua le mo kamedi hore re lo tla fitlela hore nya botshela ba serele temana nya 15 khaolo ke ya pele buka ke ya Exodus morena wa Egipte a ba bolella ba belehisi ba ba Hebrew le bitso la emong e le shifra la emong e le pua a re ha le belehisa basadi ba ba Hebrew mme le bona ho ba se ba ya beleha e re ha ile e motona le mmolaye me ha ka ba ke ngwana wa mosetsana a pholowe ke mana ya 17 nyere empa ba ba leisi ba ne ba tsaba modimo me ha ba ka ba etsa ka mo morena ba Egipteaneng a ba la etsa ka tenda ta Motangore ke kopa re utlwe mona ha se se khama phiso empa neng ke molao o be weng hore ba ba tona ba bolawe empa ne bo shifwa le pua ba ska ba etsa ho ya ka molao wa morena. Ho na le batho ba ka konkolla batho ba bang hore ba o hloye empa ho na le ba bang ba tla ba jwetsa hore nna ha ke tsebe letho le lebile wa le entse. Amen. Le ska ba la nkenya ka hara sopho ya lona bo shifwa le pua ba re a rona re ke ra kena taba sa hao morena temana ya 18 e ba se bua mantsiyana e re ya ba morena wa Egipte o bitsa ba belehisi a re bona ke ka baka la eng ha le entse taba ena Ke ka baka la eng ha le entse taba ena le tlohetse bana ba batona hore ba phele le tlohetse bana ba batona hore ba phele temana ya 19 ya re arabella e re ba belehisi ba re ho Faro ke ka hobane basadi ba ba Hebrew ba sa tshwane le basadi ba ba Egipte. Ke ka hobane basadi ba ba Hebrew ba sa tshwane le basadi ba ba Egipte. Ntate Motangore le baka kilena ha re tshwane. Maine ha khona wa tsamaya o lela dintho tse seng tsa hao ha re tshwane. wa tsamaya wa tsamaya mamela di boy ha re tshwane ke nnete o lakatsa ntho e nka ka e kapa ntho e ke e etsang ha re tshwane maine ke nnete o lakatsa e ka ba wena ya ka pele ha re tshwane o lakatsa e ka ntho e ke e etsang ka be Yesuwa ke wena ha re tshwane ntate Motangore na le batho ba liswang ke taba ya hore wena o se wena sele le sa tshwane le la bona le ha le masela kaofela empa ne mo bua nnete kore ha re tshwane re ke kene di ba ntse fapane mosebetsing ke jotse basebetsi mmoho ha re tshwane o ka nna wa lakatsa position kapa maemo boemo baka empa re ko jotse ha re tshwane hallelujah ntate Motangore ha re tshwane le dibuhudi ha re tshwane amen hanke ke super sebain sa dipolitiki bo mma dipolitiki le bo ra dipolitiki ha re tshwane hallelujah bibele re basadi ba Hebrew ha ba tshwane le basadi ba ba Egipte a ko iphete hape mo ntate maine ntate Motangore temana ya 19 buka ke Exodus khaolo ke ya pele Exodus chapter 1 verse 19 ba belehisi ba re ho Faro ke ka hobane basadi ba ba Hebrew ba sa tshwane le basadi ba ba Egipte e le hore basadi bana ba ne ba filwe molao wa hore ba bolae bana ba bashemane ba bolella morena yena yeno ya ba file molao wa ho bolaya bana ba bashemane
ntate Motaung ho yena go na le ntho e fapaneng pakeng tsa Baegepeta le basadi ba bahebedu. How Maine? Bona ha ba tshwane ke nnete ba na le pepi ba le moruti Maine. Wa Ke nnete ba na le pepi ba le babedi mpa ha ba tshwane. Oh yes. Ntate Motaung ha ke hane ba para diaparo tse tshwanang empa ha ba tshwane. Kaka tatlemon. Tlisang batho ba ba ne ha re tshwane. Hallelujah. O tla tloela ha re tshwane. Ha tsetile ntate Motaung utlwana ba re hobane basadi hobane ke basadi ba hlaha. Gore basadi ba baheberu ba hlaha. Maine. Ha ba tshwane ntate Motaung lentswe lena go ba hlaha re ka adima lentswe ba odd kapa ba peculiar ba hlaha. Hallelujah. Ha ba etse dintho ka tsela eo rona re di tlwaetseng ka yona. Ha ba fofe jalo ka rona bona ba fofa ka mofuta o itseng. Ay Maine. Bothata ke bona ke gore ntate Motaung re hlaha. Hallelujah. Re hlaha ntate Motaung re etsa dintho ka tsela eo mehopolo e sa kgoneng ho kopanya gore na re etsa jang. Utlwana ba re ntate Motaung ba re mere Meleisi a so fihlu bona. Ba be ba se ba belehile. Mmelehisi a so fihle ho bona ba se ba qetile ba se ba belehile kaka. Ntate Motaung ke lebelo. Ha Maine. Ha ona na o tshwara ntho e leng ho bona ha o e thole ke lebelo. Ay. Moruti Maine o sa le nana o la Makgulong. Ntate Motaung o re bomme bana ba baheberu bana ba fapane le ba Baegepeta. Kaka Maine. Le hoja taba ya pele ina le bohloko. Le hoja taba ya pele ina le pain. Bomme ba baheberu bana ba feta bohloko ka pele. Ke ne ke bua le yena le baka le sampelo tsa batho di be bohloko ha re kile ra utlwa bohloko empa re hana o dula bohloko. Hallelujah. Ke kopa ke phone ile palong ntate Motaung ha ke hane hore re utlwa bohloko empa re hana o dula bohloko. Hallelujah. O nna le momamedi tshebeletsong ya letsete ya go kena official page ya rona. Kena. A go kena official page ya rona ha ka ba utlwa matla modimo phamisa le tsona ha o fela modimo a o etsetse. Hallelujah. O phamisa le tsona ha ke a tseba o bile ka hara dintwa wa nna wa tsutlwa wa hula phamisa le tsona ha modimo o bone ka sheno lena. Ntate Motaung re ntse re le bukeng ya Exodus re sa le karolong ya bobedi. Re ya karolong ya bobedi jwa. Kgaolo nya bobedi temana pele ke shebile nako mo leng teng re monna wa ntlo ya Libe aya a nyana morwetsana wa leloko la Libe mosadi yo a emola a tsona mora itse hobane ntate Motaung itse ha bona hobane ke ngwana e motla mo phata ka kgwedi tse tharo. Maine. Empa sitla mo phata halelele. Ntate Motaung ha bana temana ba re ere ona mo phatile empa sitla ho mo phata ka nako e telele. Ho na le momamedi e sale a please batho. Ho na le momamedi e sale moruti mane a di malentswe a bapala low profile. Nako eo e fedile. Hore na ba kwata balla ke taba ya bona. O sita papa ntweneng ho wena nako e telele. Ntate Motaung bona le mo ya sale e kutlwa momamedi e mong ha kena re ke tsushetse ka ganeng ke nnete. Ke khalo ba ke sa ba tsa jang ke nako ya ho ya ro hlahella phahama kapile phahama Hallelujah. Phukalla. Ntate Motaung o na le momamedi re tshwanetse mo bolella ka jeno lena ke letsatsi la rona ro hlahella. Phukalla. Le ba ka ba re wa phapha ho lokile phapalla. Yes. Ntate Motaung le ba ka ba re o iketsa ka re beteri ya pele. Hallelujah. Ba liswa go ba ha o tshwane le bona. E tsara ona temo ntate Maine ke kopa re mabenkeleng phephihle.
kwala mosebetsi moruti wa ka ha re tshwane a re tshwane ke bona mamamedi ba ntse ba kena official page ya rona hallelujah ke ba shebile ba ntse ba kena la Grace le Thabo o ntse kena le yena DDD le yena o Prudence Ria le yena o ba ntse ba kena ntate motomba phamisa matsoa bona e re nako ha ile mona nke ke bue mantswe yana modimo tloetsa diratsa ha o patale modimo o tloetsa hore diratsa hao tseo e leng dira ho wena di tlo patala amen ke kopa ke phete khona o dula hantle bua maine ba o e leng dira ho wena modimo tlotla o tloetsa hore e be bona ba o patala maine hai go patalwa ke bona ke ntse ke eme bukeng ya Exxon ha o ne mo yang teng hallelujah se ke me hona mo ntate motamo ho pona o bane jwale motse o sa patuwe unkuwe mme wa haya mo Kenya kara setho sa moseme bibele ra se bitiela ka tiri le ka boka amonka mo Kenya kara sona se be le shakele bo phorlanoka hallelujah temana ya bone re mme khaitsedi ya ngwana a ema ho jana o bona se tlang mo hlahela wa bana ba bangata jamba ba tla mo phelo ba hao ho ne ba mo dimo a tlang ba position ho sheba hore ha ona temano mo phelo ba hao ai maine empa ke khutshena mantshinga hore di ratsa hao ke tsona tse tlopatala temana ya bo shabere ya ba moradi wa Faro theohela no teng ho ya tsona ntate motauwa temana ena ke tsa italoka ho bana ha ihloke hore re toloke fela ba dile bibele re toloke re lapile mekgwa le ditlwaelo tsa maekgepeta tla toloka tsa sileleng mebelene re mme ba rwetsana ba hae banna ba itsamaela le bopollano ka itse ha ba bona sethoto hara behlaka itse ha bona moradi wa Faro ha bona sethoto hara behlaka a roma le khabunyana la hae ho ya senta oh yes ke mena ya botselela kena ya ba wa se kwa ha wa twa senke ndata ha wa twa se kwa le ho itswa senke ha fisha wa se kwa holle ha senke o se kwa holla pele re tla ndate motamo ho na le batho ba le kgafano le rona ntane ke bana ba tlopha ho la potential ya rona maine mana ndate motamo ke go para shaba bibele ho itse sela tempe ha fitla wa se kwa ho ke kopa o kwa ho ka jeno ke batho ba ba tlambo phela ba hao bibele ra bona ngwana a fihlela le ngwana wa moshimane a ntsalla me a mo kanela re ke ngwana e mongwe ba hedere ke mana bo super khaitsedi ya ngwana ye no ene a butsi a shebile a position when that motau aya ho moradi wa Faro ha fika moradi wa Faro re ankaya au bitsetsa moanyisi go ba fadi ba ba hedere ake au anyisetse ngwana na ke mana ya 80 moradi wa Faro a re yena iya ndate motau di ratsa hao ke tsona tse tlo patalla talente ya hao maine sheka ke mana bo robe di utske moruti maine we ngwana bebele bothata ba ka ke bona ke popanke ke shebe moruti maine ka ba sebedisa mantswe ya tutaleng sola modimo e shebe tsena ka ditlho la moruti bebele ya ba moretsana wa ya alata mmangwana ke mana ya 9 ekale nana ona Makgulong ka jeno re ya ba moradi wa Faro ho yena nka ngwana ena ke mme wa hae ntate motong ke mme wa hae o re nka ngwana ena ke mme wa hae o re o nkanye setse yena ha ke tla yetsa pelwane ha ke tla re mme ke tla o fa moputso wa hao se ratsa o se tla o patala maina ha re kwale hle ndate motanga patalwa ho anyesa ngwana ha ndate ka lebitso la morena Jesu re a leboha ha morena Jesu a le teng re a tseba re a hlolelwa santsane le hona jwale ntate re phamisa boholo ba hao mo mamedi e mo le mo nya le lano la Makgulong hona jwale a tla no bolella ba bang hape hore ka nnete morena Jesu ntse le morena ndate re ba batsa boholo ba hao le ara ka ra kena ka ra dinoka ke sa re nka
gobane ha wena o le teng re a tseba re a hlolelwa ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen.